Nunas ring Sang Hyang Baruna. Pangacepan Ida pacang nunas ring Ida Sang Hyang Waruna ring enjung punika sané kawangun purané. Pangecepi kadagingin. Pinunas Ida Dang Hyang Nirarta kocap kadagingin olih Ida Sang Hyang Waruna. Laut kawangunang pura. Raris irika ring panepi anjung punika olih kramane kawangun pura punika. Nanging wenten istuwa patuduh. Risampun puput purane punika kawangun, raris wenten pituduh Dang Hyang Waruna maring Dang Hyang Wirata. Mangda pura kapasahang. Daging pituduh Ida Sang Hyang Waruna, wantah mangdane pura sane wenten ring anjung punika kapasahang. Tur kagaris olih Ida Dang Hyang Nirada. Raris Ida Dang Hyang Nirada ngabuat waris tanahe punika. Genah pura mapasahan. Risampune puput kagaris olih Ida, mangda genah purane kapasahan. Kawit tanah dados siki. Wenten kocap dumun indik genah sane wenten pura irika wantah atep genahnyané. Saktinnya Dang Hyang Nirarta. Saking saktian Ida Sang Hyang Nirarta, Ida mastu tanah punika sane kagaris punika. Neka garis dados laut. Raris kawentenan tanah sane kagaris Punika dados pasih wiadin segara. Kayang mangkin katamiang. Duaning kayang mangkin dados tetamian kawéntenan genah pura punika ring samudrané. Mangda uning wit genah pura punika. Mangda Ida dané sareng sami, pamiarsa sareng sami, uning ring katatuan parindikan pura puniki.